Belai kaisa khak hamani kok ini GB hospital kaisa kotona naikmankha Mia hot ni torawo ini koroksa tui wandal ne GB hospital phaimani jagao o jagao koroksa piprasano je blood refinai hini sawoi sini kakak ni thanibo 6000 টাকা lang thangka borok nibu kaisa blood no tui সমস্যা tonglaimani হঠাৎ khlai sumon mungui koroksa piprasano phaiui sapaikha borok ni thanibo blood available tongo ang tui refinai ai hinai borok ni thano 6000 rang rikhe ang tui refinai hinai 6000 টাকা langi thangoi tabuk bok kamai thangka yaba borokhe rang poisa kwrui ni bisingono borokku thino mannamu tungoi boni yaphao 6000 yaphari rikha gesung abono borok thani borok khubo khnakha belai tabuk borok dukho ba belai abo kosto ongjagoi tongo borok kaisa kwrui onek hasalni phailingmani o jagao borokno mohai rang tlangi thangjakmani o mohai ekta ঘটনা ngui thangka abono tuino angkhe artisani vice president sini thanio khobor sokpaikha yango ani artisani IGS rok tongo ingkhe sung phai sokpaimani yagolo borong thani sung khnaui tabuk GB outpost FIR khainani bagui phai sokpaijak এবং FIR busung khlai dikha o sumon mungui dina asol bumung sung saimia sumonde na ABCD sung sia siapa boni mungui tabu kaisa FIR khlairka dini artisani bising tuikhe engkai je nokphang je rugini nokphang bobo jagao tongo engkai borokni sung kok khnamani yagolono sung tabuk FIR khlairui dikha tabuk sung video CC camera tongo ni sung saimano CC camera ni footage nainani bagui MS ni thani malainai jodi a jaga GB o sung camera jodi abo mayang kangke sung abono tui CM ni thani thangnai CM ni thani kaisa deputation sung khlainai je oti sottor a jaga o camera thepajangna ongthung mahai kwbangma rogi hoirani wngui tongmani o hoirani kwbangma chini kami bisingni tiprasarok phaiui mohai hoirani wngmani abono rokha khlaina nangnai abo sung CM ni thanio thangoi kaisa oti sottor CC camera rok thepajangna ongthung tai para bisingni tiprasarok phaini rokno taisa jagao kaham naikolnani bagui subida kaisa khlai ritung abo sung dabi janok Nini mungkhe tamangkha Barang gori murasi tei nini para tution Allah sadi nini tamo gothonangkha sung hopung angga ti family rugi ti family doctor bai thi pai dini hinjaga hopung thi guri naikha kono jaga manya hengka doctor na phirama thang sungai kanglai doctor hino election ID habania thangnai da hingga sung lama sia sung hopung tongkha hingka na borok bobo hopung sungai baksana asuk tongkha phayoka bo thiruman honai nai ana bo tui thangai nai ira asuk dini ne rang se jatlang bo khai thang nang boni je ব্যক্তি rangnanai ni boni mukhang sisinisa ei bon kaisini ge boni para boro hanai sabo edisi oni so edisibo ete rugini tamoklai nang angga bakra am khlai ta tabuk ব্যক্তি rugini boni bakra abo kheni ni hamjak hingke nang tabuk tamanai ang tabu gira abu gira jibiganda ni out pusok phainai ang FIR khlai ka